Kæri hlustandi, þú varst að hlusta á leitina að penningunum. Ég heiti Gunnar Dofri Ólafsson og sem fyrir umsjónarmaður þáttarins. Þátturinn unnin í samstarfi umboðsmanns skuldara og félagsmálaráðuneytisins. Viðmælandi þessa þáttar Konráð S. Guðjónsson, aðstofaframkvæmdastjóri og hagfræðingur Viðskiptaráðs Íslands, stundakennari við Háskóla Íslands og endurmenntun og ýmislegt fleira eins og flest fólk annað en bara starfstitillinn sinn. Velkomin Konráð. Takk hérlega fyrir að gefa þig tíma til að koma hérna og spjalla og þó svo ég hafa ágætis hugmynd það hvað það sem Viðskiptaráð gerir, þá mættirðu kannski svona í nokkrum orðum segja hvað þessi rúmlega 100 ára samtök gera. Já, þetta raun og veru frjáls félagasamtök fólks og reyndar aðalega fyrirtækja sem að sameinast það að vilja vinna því að hér sé öflugt atvinnulíf sem búi við gott rekstrarumhverfi til þess að bæta lífsgæði okkar allra svona í stóra samhenginu. Það það sem þetta snýst í grundvallar atriðum. Gerum svo sem ýmislegt til þess. Við gerum umsagnir þingmál, við stöndum fyrir viðburðum, alls konar útgáfu. Sem Viðskiptaráð þá erum við í alþjóðlegu samstarfi, til dæmis útbúum upprunavottorð fyrir þá sem að flytja út eitthvað sérstaklega fyrir utan EES og já, margt fleira svona sem tengist því að vera einhvers konar reglíf þar sem að fullt af mjög ólíkum fyrirtækjum með ólíka hagsmuni í ólíkum atvinnugreinum, bæði pínulítil og risastór þar sem að þau koma saman. Það verður svolítið svona áhugaverð dýnamík. Þetta mjög fjölbreytt. Já, þetta býsna fjölbreytt. En það nú líka kannski, já, mjög margir sem þekkja úr þessu en ekki færri sem þekkja því af Twitter. Þú hefur svona verið já, áberandi þar svona kannski bara í síðustu ár, má segja. Hvernig kom það til að þú varst þangað einn? Ég eiginlega veit það ekki. Þetta var svolítið smá saman, þetta svona, ég búin að eiga Twitter ágang frá heldur 2011, þá ég veit ekki einhverju kannski þekkja, það var fyrirbæri á Twitter svona 2011, 12, 13 síðan bóladagurinn, þar sem að Íslendingar voru að keppast við að fá reply frá einhverjum stjörnum. Mér gekk nú ekki vel en ég fekk eitthvað reply frá gömlum markmanni Coventry á Englandi, en það henni sagði. En svo, þú veist svona, nota maður miðil svona lítið, en þannig að svona cirka 2017 þá svona fer ég aðeins meira að tjá mig og þú veist, þetta vindur bara upp á sig, kannski það bara maður eigin svona hégómi að þegar maður að segja eitthvað og það allt í einu, herrið, eitthvað að læka þetta og fara að followa sig og það, þú veist, eðlilega þá svona, herrið, ok, kannski hef ég eitthvað meira að segja, þá vindur það einhvern veginn upp á sig. Ég held að, já, það var ekkert eitthvað markmið eða pæling, ég hef bara skoðanir og pælingar og rosalega forvitin margt og mér finnst svona þetta vera góð vettvangur til þess að fá ákveðna útrás fyrir það og bara, þú veist, já, til að einhvern veginn fá útrás til að benda á að vá, þetta athyglisvert, fyrst og fremst. Og þetta blasist stundum svolítið viðmanni sem svona einsmanns greiningadeild. Þú varst náttúrulega í greiningu hjá Arion banka á sínum tíma. Þarna ertu að taka fyrir alls konar svona pælingar og vangaveltur þú veist, hagluti og hegðun fólks og svoleiðis og það já, og skemmtilegt að fara að skoða þetta og hvert lausnum til að kíkja á þetta. Hvað handfangið þitt? Það Konráð Guðjóns. Þannig það hægt að slá þér upp þar. Ja, mér minni það, já, það heldur rétt. Maður tengin. Nei, en það svona kannski eins og yfirskrift þessa þáttar hérna. Það svona fyrst og fremst við ætlum að svona kafa aðeins í þessa spurningu sem er erfitt að svara, hvort að menntun borgi sig og hún en það svona fyrir hlutin, svo ýmislegt fleira sem við getum farið að skoða hérna í seinni hálfleik en það bara svona til að gera þennan fyrirvara við menntun, spurningunum hvort að menntun borgi sig. Allavega fyrir mína parta, menntun, bara það að fólk mennti sig gott, það samfélagslega gott, það gott fyrir samfélög að vera menntuð og hafa hátt menntunarstig og góða skóla og allt svoleiðis, þannig að það bara svo það sé sagt, það enginn að fara að segja hérna ekki menntaði, það gott fyrir heildina, fyrir samfélagið í heild, að sem flestir séu menntaðir á sem mestan og bestan hátt. Spurningi sem maður að horfa á kannski frekar, hvað færðu í krónum og aurum fyrir hvert ár sem þú fórnar af vinnumarkaði í skóla og hvaða ár eru betri heldur en
önnur, hvað áttu að gera frekar við árið, það er rosalega erfitt að segja þetta, en maður sér það að sko, að sum menntun er líklegri til að skila manni meiri tekjum, en svo menntun er kannski oft frekar lengri, þannig að þetta er ákveðin jafnvægislist og ég sendi mitt á það hérna áður en við hittumst grein sem að ég ætla ekki að taka neina ábyrgð á því sem kemur fram í henni, þetta er grein á webnum kevinmd.com, þetta er einhver bandarískur læknir, þar sem hann er að draga það saman að því læknar í Bandaríkjunum er alveg svona stórfenglega launaháir, en hann teiknar hérna upp graf og greinin heitir, eða viljið slá þessu upp, if doctors wanted to be wealthy they would have become UPS truck drivers. Og býtu hvernig, ef þú með einhvern sem er rosalega háar tekjur versus einhvern sendil sem það er ekki starf sem að tengir við háar tekjur, þar er sett upp graf aftur sem ég tek enga ábyrgð á, en þar er skarast þar skarast tekjur lækna og sendibílstjóra eftir 27 árum eftir að þeir útskrifast úr high school í Bandaríkjunum, og það er fyrst þá sem læknarnir taka fram úr sendibílstjórunum, að því gefnum að sendibílstjórunir vinni eins sko rosalega marga klukkutíma og læknar gera. Þetta er rosalega svona það sem á gamla máluna heitir counterintuitive, manni finnst það svona býtu, nei, þetta gengur ekki upp, en þarna er einmitt spurningin, borgar mentur sig? Einmitt, og ég held sér kannski þetta er rosalega stór og margslungin spurning, ég held einmitt að kannski þetta sýni ákveðið sem að þarf að passa sig þetta yfirfært á Ísland, að náttúrulega í Bandaríkjunum þá er háskólamenntun ekki ókeypis. Alls ekki. Og ég veit ekki, framhaldsskólamenntun kannski ekki einhverju leyti. Þannig að það skiptir náttúrulega ofboðslega miklu máli upp á það kostar, að því að ég hef ekki tölunar, en námið, ef þú fer í háskóla á Íslandi, raunkostnar við námið sem er bara greitt af ríkinu, af skattgreiðendum, þetta er einhverja milljónir á nemanda á ári. Og þú ert í 3 ár. Já. Og svo ertu fórn að tekjum líka, þú tekur námslán fyrir framfærslu, en þetta er gríðarlega kostnaðarsamt. Ég held nú samt að sem betur fer, því að það er alltaf vont að fólk er að kannski, ég ætla ekki að segja sóa, því að eins og segi, menntun er svo margslungin, en svona sletti for lack of a better word, að það er að verja svona miklu tíma í menntun í þeim tilgangi einhvern veginn að fá einhverja færni eða hæfni til þess að nýta vinnumarkað. Ef það er ekki að nýtast í því að þú fáir þá allavega að borga tilbaka tekjuna sem þú fórnaðir og allt það, að það er svolítið súrt, og kannski þetta er rosalega misjamt náttúrulega þetta er svo breytilegt eftir einstaklingum og líka þetta er breytilegt eftir greinum, en það er rosalega ólíkt hvað sem nefndir læknir, hvað læknir fær fyrir sína háskólamenntun versus einhver sem að kannski læriði mannfræði. Læknar kannski vita sirka hvað er ganga frekar tildulega háum tekjum og botnlausu starfsöryggi einmitt, en þú veist, mannfræðingur ég held að geti verið alveg, ímynda mér sem mjög mikill breytileiki þar sem ég kannski, þú getur farið í ólíkar áttir, þetta er mjög flókin samanburð. Það sem kannski við þó vitum er það að það eru til rannsóknir á Íslandi sem að reynda að ná til svona cirka 2008 það að menntun borgi sig, og að það væri svona, að það metið að svona núvirtur ágóði af menntun á framhaldsskóla stígi var eitthvað 1,6 miljón króna, sem á verðlagi dagsins í dag, það er kannski þumumbytta regla hægt að segja að það sé svona 3 milljónir í dag. Ok, hvað þýðir þetta? Núvirtur ávinningur á einu ári í framhaldsskóla? Það tekur tillit til þess að þú ert að fara að fá þennan ávinningu í mjög langan tíma, og það er eftir langan tíma að þú veist, 100.000 kall eftir einhver langan tíma er miklu minna virði heldur í dag, bara út af því að peningar hafa tímavirði sem endurspeglast í fyrirbærinu vöxtum. Þá tekur til til þess að þá var þessi ávinningur metin eitthvað 1,6 milljónir króna þá í því launasamhengi þá. Þannig fyrir hvert ár af framhaldsskóla? En ekki fyrir hvert, þetta er bara fyrir framhaldsskóla göngunni. Já, fyrir það fara í framhaldsskóla þá aukast ævitekjur 1,6 milljónir, 3 milljónir ballpark í dag. Já, og þú veist, jafnvel aðeins meira, ég ætla samt ekki að sláði föstu, og svo fyrir háskólamenntum þá var þetta 11,5 milljónir króna. Þannig að með þetta, og þarna er búið að taka tillit til þess að þú varst að fórna ákveðnum, varst ekki í vinnu í einhver ár en hefðir annars bara vinnu og allt þetta, og þannig að þetta er, þú veist, býsna góður ávinningur, en það sem við höfum séð, sem að kannski gerir mann svona ekki alveg sem vissan að þetta eigi við allstæðir þessum í öllum tilfellum í dag, er það
allavega frá til dæmis aldamótum að þá voru tekjur háskólamenntaðra umfram það sem á grunnmenntun og voru 60%, datt niður svakalega eftir hrun og var 39%, og svo var það komið niður í 37% þar sem að háskólamenntaðir hafa umfram það sem á grunnmenntun árið 2019, og svona miða við aðrar tölur fyrir 2020 þá fór ég nánast að sláði föstu að þessi ávinningur háskólamenntum hafi minnkað ennþá meira á síðasta ári og fari minnkandi, og sama, þú veist, það er enga tilviljanir í þessu. Á sama tíma hefur hlutfall háskólamenntaðra bara á vinnumarkaði, það hefur farið úr 15% árið 2000 og upp í 38% 2019. Svona, í hlutu samingi fólksfjöldan fjórfalt fleiri næstu. Þannig að þetta er gríðarleg breyting og það er bara, þú veist, maður reynir að forast að segja þetta, en þetta er svona smá bara frambúð og eftirspurn í raun og veru, einhverju leyti, og þú sér það líka í því að það er alltaf sífellt fleiri og fleiri háskólamenntaðir sem að teljast í starfa sem eru svona samkvæmt flokkun Hagstofunnar ósérhæft. Og það er orðið fjölgun í því heilt yfir. Þannig að á sama tíma á háskólamenntuðum hefur fjölgað, að þá hefur tækifærum og störfum fyrir háskólamenntaða ekki fjölgað nógu mikið. Er ekki saman samingi. Og svo leifum nú aðeins að fara aftur á því sem við allavega mínum vinnustað hefur velta fyrir. Þetta samingi að við erum hérna með stórt háskólakerfi sem við erum að, það var bara núna í júní á einum degi held ég að 1% þjóðarinnar hafa verið það útskrift. Alveg rétt. Sem er það er eiginlega algjör þvæla, það er svo galin tölfræði. En einhver síður jákvæð náttúrulega, þó það setja ekki fram, en þetta er svona ein ástæðan fyrir því sem við höfum mikið verið að velta fyrir okkur, og þú náttúrulega þekkir að, veist, hvernig getum við látið störfin sem verða til og menntun að passa betur. Veist, í mínum huga þarf tvennt að koma til, það þarf að byggja upp einfallega atvinnulíf í víðu samhengi, þar sem að er krefst mikill færni, af því að það er störfin sem að borga betur til lengri tíma. Svona hátækniðin. Já, að mestu leyti það, en líka sé eins mikil fjölbreytni og við getum þó haft á þessu litla skeri. Og svo er það líka það, maður velti líka alveg fyrir sig hvort að háskólarnir, hvaða áherslu þeir setja og hvaða nám er byggt upp, hvort að það einhvern veginn tali við þetta, að það sé betur að reyna að mæta þörfum, það má segja atvinnulífsins, ég myndi einfallega segja samfélagsins, af því að það hverjar þarfir atvinnulífsins eru og eins opinbera, það kemur inn í það, en vinnumarkaðarins, það eru þarfir samfélagsins og það hlýtur að þurfa að koma til þess. En að sjálfsögðu, þú veist, það eru náttúrulega risastóri núansar á þessu, menn að menntun er ekki einfallega við, þú veist, það er held ég engin sem fer og mennta sig einfallega til þess að ekki, ég þekki ekki töluna, ég held að sé ekkert nefnilega mjög stór hluti sem mennta sig einvörðungu í þeim tilgangi að hámarka einhver ævitekjur. Það, þú veist, þetta er svolítið, þú veist, it's the journey not the destination. Akkurat. Þannig að það verður náttúrulega líka að taka tillit til þess, en enga síður af því að þetta er svo dýrt og af því að það eru raun og veru aðrir sem eru að borga fyrir menntunina, að þá finnst mér að þurfa að taka tillit til þess líka að það sé gott jafnvægi þannig á milli þess hverja þarfinnar eru þannig úti og svo hvað háskólanir eru að leggja áherslu á. Þessi tala sem og raun og veru, afsaki, þetta er náttúrulega ekki verið bara háskólanir, það er náttúrulega líka að horfa framhaldsskólana, það er náttúrulega sem við höfum séð mjög mikið á síðustu árum er alltaf sífellt ákall að það vanti iðnmennta, þannig að í Guðsbænum ekki túlkað þannig að ég sé bara að horfa að það þurfi allir að fara í háskólamenntun og það snúist allt það. Þetta sýnir kannski ennfremur það enn frekar að við þurfum, fleiri kannski þurfum að horfa til iðnmenntunar þegar kemur að þegar verður að hugsa hvað vil starfa við í framtíðinni. Algjörlega, og það er svona tvennt allavega á þessum punkti, þessi tala sem á nefnir, það að háskólanám skilið er 11 milljónum í núvirtum auknum tekjum yfir æfina. 11 milljónir eru, þetta er alveg, ef þú létum hafa 11 milljónir í dag, það verður geggjað. Þetta er svo, þú veist, í dag er þetta sjálfsagt hærri fjárhæð. Já, og þetta er 2008, nei, já, ok, þannig að við getum, á verðlagi dagsins í dag er þetta 20 milljónir, en á saman tíma höfum við séð lægri hlutafslega, þannig að þetta er kannski einhver starf milli 10 og 20. Já, en þetta er þá, þú veist, á 40 ára starfsæfi, þá er þetta ekki nema 0,5 milljón á ári. Ef við tökum 20 milljónir og, þú veist, að meðaltölum það
Já, einmitt. Þannig að það er ekkert rosalegar fjárhæðir sem þú ert að fáður í rauninni. Nei, samingi hlutana, nei, þá er þetta er ekki einhver ævintýraleg sko gýruð ávöxtun sem þú fær meiri ávöxtun á fasteignamarkaðanum í Reykjavík sko, hefur ekki það síðust ár heldur en að því að fara í háskólann á. Það leikur alveg fyrir. Akkurat. Þannig að nei, þetta er ekki einhver gríðalega ávöxtun en ég held að hún þurfi að vera til staðar einhverju leyti og svo aftur að því að þetta er svo ofboðslega fjölbreytt fyrir það hvort og hvenær hún borgir sig að það kalli mitt á þetta að sé meira því sem gefur meiri gaumur að eins og segi þarfirnar þann úti fyrir færni og hæfni að þeim sem mætt betur inn í menntakerfinu. Talandi það, það er rétt að upplýsa hlustendur það að ég sitt hérna í gömlum gallabuxum sem eru svo útslettar af málningu að það mætti halda þetta er eins og Pollock málverk hérna. Það er vegna þess að ég er í smá framkvæmdum heima hjá mér og þar er mitt þar kemur það, við erum 2 háskólamenntaðir, við erum með 4 háskólagráður á milli okkar eða eitthvað svoleiðis og ég er í fyrsta skipti núna 33 ára og almenn áttamáði hvað snýr upp og niður á hamri, það var alveg þar með þetta, en þar kemur einmitt þetta inn í þetta, þessi ofurfixering á háskólanum, að það eigi allir að fara þessar svona hefðbundnu bóklega menntaveg og ég heyrði, það var maður sem greindi þetta svolítið skemmtilega fyrir bara í samtali við mig, það sem hann sagði sko að þetta væri þessi áherslu Íslendinga, því þetta er svolítið sér íslenskt, þú veist, ef þú horfir til landa eins og Þýskalands, þar eru bara sko, og ég sérstaklega í þessum framkvæmdi sem ég stend sko, virðing mín fyrir iðnaðarmönnum er óendanlega mikil, af því þetta sko, þessar flækjur og þessi sko, það að geta það sem ég upplifi vera það breytt gera eitthvað úr engu, það bara geta búið til hús eða bara búið til veggi og lagt rafmagn á þess að það kvikni öllu og pípur á þess að það bara flæði út allt. Mér finnst það að vera svona bara nálgast að vera töfrar. Það er það. Já. Þetta er algjörlega magna hversu ótrúlega færir sumir eru í þessu. Bara ótrúlega að sjá þetta, en miðað við sko en ég hefur gegnum tíðina ekki notið þeirra virðingar sem mér finnst það eiga að gera miðað við það hvað þetta er sko að því Þórlindur Kjartansson skrifaði ég voni fari rétt með skrifaði pistil með yfirskriftinni í hvaða aska og að láta allt þetta bókvit sem er svona að það talaði gamla máltækið er þú veist það verður ekki bókvit verður ekki askana látið það bara jú víst í dag en núna gætum við aldrei smíðað ask þannig að þetta er eitthvað sem þarf að líka horfa til að það er fleira en bara háskólanám sem er að gera og innnám er til dæmis bara miklu styttra heldur en háskólanám þú ert komin út á vinnumarkað miklu fyrr og eins og stendur í dag það er botlaus eftirspurn eftir þessum störfum maður líka bara þú veist maður sem betur fyrir þekkir maður iðnaðarmenn bara lífsnauðsynlegt að þekkja iðnaðarmenn á Íslandi og svona maður horfa bara á svona hvernig möguleikan sem þeir hafa það er alveg magnað minna þú getur ekki auðvitað ég segi mikið auðvitað þú getur raunhæft verið kannski fyrir 30 þú bara menntaði vel duglegur getur bara verið komið lítið fyrirtæki og fólki vinnu og bara byggja hús reyndu það sem hagfræðingur og þú veist við erum að leita peningum þar eru alveg peningar og þú ert ekki með neinn námslán þú ert búin að vera, byrjar safnaði miklu fyrr þannig að það segir sér sjálft að út frá peningarliðinni er þetta alveg nánast no-brainer en af hverju það er ekki fleiri að fara í sækja iðnnám og þetta er rosalega flókin spurning það er búið að skrifa skýrslur þetta og það er búið að tala þetta eitt samt sem maður tekið eftir bara mjög svona anekdótal en oftar en einu sinna að heyrta bara svona að tala við fólk það er foreldrar þeir vilja börnin sem fyrir háskóla það er greiningi sem ég glemt að koma með einmitt og ég minna það er það sem er alltaf talað ég man ekki hvernig það var þegar ég var að alast upp sjálfur sko ég svona grunar að það hafi verið svona einhvers konar bias að því að ég færi í háskóla fyrir einhvern annan og sennilega ómeðvitað og og það, ég veit ekki hvað þetta er því að náttúrulega kannski aðstæður til þess að stunda inn í dag starfsaðstæður eru sennilega langflestu miklu betri, miklu meira að hugsa öryggi
og heilnæmi og þess áttar sko, bara komin betri tæki þannig að það er ekki eins mikið slit á líkamannum og allt þetta en þannig maður svona velti fyrir sig hvort að það að hér áður fyrir að þá var þetta rosalega erfitt líkamlega þá einhvern veginn foreldrar þeir þekki það fyrst og fremst og þá náttúrulega bara sem eru einhver lítið eðleg bara ég vil helst að hann, hérna Maggi minn hann fari bara veist, fari vel með sig og fara þægilega skrifstofun Akkurat, og líka af því kynslu foreldrar okkar og kynslu foreldrar þeirra hafði ekki tækifæri til að vera í háskóla þannig að fyrir þeim var háskóli bara draumur það var 11% hérna, landsmanna sem voru háskólamenntar árið 1990 það eru nálgast 40% í dag og þetta er náttúrulega ennþá herra hlutfall af hverjum árgangi sem er að háskólamennta sig það er svo mikið til nákvæmlega tölur það en ég held að ég geti trúið að sé alveg vel yfir 50% sem að því þá á endanum verður yfir meirinn helmingur að bara tímaspursmál þá hvenær meirinn helmingur að þjóðinni verður háskólamenntaðir svona yfir 25 ára allavega það er mjög hátt hlutfall það er mjög hátt hlutfall og heilt yfir jákvæð þróun en enga síður alls konar áskonir sem að fylgja henni og það er svona og það er faktor inn í líka hérna þessi ágæta vísindi sem eru á bakvið námslán af því þau sem eru í háskóla hafa verið í háskóla þekkja það að þetta er svona lífsförunautur hann fylgir manni mjög langt láttu mig þekkja það inn í lífið og svona þegar ég held að BHM tala um að þetta sé svona þetta er það bil 1 mánuður af launum 1 mánuður af útborguðum launum sem þú borgar í námslán á ári því að endurgreiðslur hlutföllin á þessu eru þetta er tekjutengt þannig að ef þú með hérna 400.000 í útgreidd laun á mánuðin þá borgaru það bil það í námslán þannig að það er svona þumalputt regla til að hafa í þetta og þá fyrir maður svona velta fyrir sér á ég að taka námslán og ég svona bara fyrir mína parta ég hef alltaf hort á þetta að því ég kannski horfir svona aðeins öðruvís á hlutina í mínum huga þá var þetta sko, ef námslán er á miklu betri kjörum heldur en nokkuð tíma önnur lán sem þú getur fengið þannig að fyrir mér var meikaði alltaf sens að taka námslán en þú kannt að reikna geturðu Já þetta er náttúrulega sko orðið svolítið öðruvís í dag heldur en þegar við vorum að þá var sannanlega það var bara það að taka námslán það var bara, þetta er bara mjög ódýr peningur nýttir að taka hann núna þú færði ekki svona það sem náttúrulega hefur gerst síðan þá er að vaxtastig hefur lækkað minna á námslánunum þannig að munurinn á þeim og til dæmis húsnæðislánavöxtum er orðin töluvert minni svona raunvextinir í raun og veru þannig að ég held að það flækir samanburðin gerir þetta ekki eins augljóst í dag afsaki maður fá sér bara meiri vatnsópa þetta er bara að tala svona svo er það að maður blæra svona mikið svo er það annað sem að skiptir líka máli það er náttúrulega núna ef þú tekur námslán í dag þá er eitthvað hlutfall endurgreitt og klára 30% niðurfelling á þessu þannig að það þarf að taka til þess sko, ég allavega get sagt það að þegar ég var að velta þessu fyrir mér til dæmis hvort að ég bara segi frá því að ég fór í tildulega dýrt háskólanám Þú læðir á Englandi eða ekki Já. Og þú veist það þurfti að taka námslán og þú veist það var framfærslan og allt þetta minna, þú veist ég er utan að landi þannig að ég þurfti að leigja þegar ég var hérna og svona þannig að þetta kostaði allt saman en ég allavega að þegar maður var að skoða þetta þá fannst mér þetta engin spurning að þetta borgaði sig fyrir það svona hver menntun mín væri og svona allt þetta og fyrir utan alltaf það en bara ég hafði það mikla mér langaði bara svo mikið að læra þess að ég var að læra þannig að það bæði það ég held að sé kannski ágætis þumalputta regla allavega sem einföld regla sem getur þá hjálpaði hvort að þessi námslán make sense það er hvort að þessar greiðslur sem þetta borga á ári hvort að þær séu meiri eða minni heldur munun á því sem það væri kannski annars með í laun útborg ég held að það sé ágætis þumalputta regla þannig að þú getur hugsað ég er borga segjum að ég borga hérna 400.000 í námslán á ári eða eitthvað og það er þetta að hugsa sér er ég að fá 400.000 meira útborgað 400.000 eða meira útborgað af því ég er með þessa menntun ef svarið er já þá getur þú bara verið sáttur og þá bara ertu í góðum málum svarið er nei þá kannski ertu ekki að fá sko, fjárhagslega kostnaðina þessu leiti tilbaka þú veist það er fullt af öðrum núi sem inn í þetta ég held að þetta sé ágætis allavega uppáðspunktur til að svara því en svo já eins og ég segi ég held að það sé flóknar ég allavega
hef líka sagt það svona almennt bara þegar kemur að lántöku ég persónulega, ég held að sé bara ég er frekar áhættu fælin og ég held að það sé mörguleiti genatíst ef ég horfi í kringum mig bara við erum svona að vilja hafa vaðið fyrir neðan sig alltaf að ég persónulega er ekki mjög hrifin af því að taka lán en það er algjörlega bara nauðsynlegt í núverandi í nútíma samfélagi þannig að maður þarf að bara þá þarf maður bara að velta þessu vandlega fyrir sér og eins og ég segi, regla nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og upp í óendanlegt að bara hafa vaðið fyrir neðan sig því að hlutinu geta breyst og það er svona, maður tala stundum að lán eru mismunandi og maður leggst mjög harkalega gegn bara eins og smálánum og öllum lánum sem eru með einhver svona rosalega vexti og greiðslubyrði og afborgarna þunga og svoleiðis en þegar kemur einmitt að húsnæðislánum það er mjög erfitt að kaupa húsnæði án þess að taka lán og eins námi, það er erfitt að komast í gegnum náma að taka námslán, þetta eru svona þessi 2 lán sem maður setur svona á svona skárri hliðina ef þú ferði gegnum lífið, svo sem getur ekki mjög líklegt ef þú ert megnið af æfinni ekki með önnur lán heldur námslán og húsnæðislán þá ertu á góðum stað, þá ertu að gera þetta rétt en svo verður maður líka var við og mér er minnist eitt svona það sem er kallað vox pop í fjölmiðlum þegar blaðamenn fara í Kringluna eða á Háskólatorgi eitthvað og spyrja fólk hvað finnst þér þetta þetta er svona smá hitamælir á samfélagið og þegar háskólanemar eru spurðir bara hvað finnst þér námslán raunveruleg þekking fólks á námslánum virðist ekki vera mjög mikil fólk er bara nei þetta er hræðilegt ég vil aldrei taka þetta er bara og þetta kemur einhvers stað ég man líka eftir mamma talaði mjög mikið vinkonu sína sem var alltaf að tala það að hún var að sligast undan námslánum og ég skildi það að því þegar maður fór inn á reiknivélarnar hjá það sem þá var lánasjóður íslenskra námsmanna og hugsaði bara jú, þetta er alveg afborganir en þetta er fyrir mannesku sem er í tiltölulega mikla tekjur bara þetta er ekki fara að brjóta bankan það kemur eftir að þessi sem ég nefndi inn í byrjun að þetta hefur breyst bæði var öðruvísi heldur en áður en við vorum í háskóla árum áður þá voru ábyrða menna geta einhver gömul frænka þessin að vera í ábyrðin fyrir lánið þitt sem er alveg svona vafasamt og hefur verið bara stór dómsmál út af en svo hefur verið breyst eftir það þannig ég held að það þurfi svolítið að kannski fólk sem er að velta fyrir sér námslánum ég held að þurfi svolítið að vara sig kannski á fólki eins og einmitt okkur sem að þekkjum námslánum eins og þau voru gamla kerfið þetta er eina leiðin er bara að kynna sér kerfið eins og það er núna hvernig það spila saman við hvað þú þarft í framfærslu hvaða nám þú ert að fara að sækja erlendis og svo framvegis því að þetta er sífellt að breyta sig en meina svona talandi lán hvenar eru lán góð og slæm menn að þau geta náttúrulega það geta alveg komið upp aðstæður það sem bara meika sens fyrir að taka bílalán það geta komið upp aðstæður sem meika sens fyrir að taka yfirdrátt það bara alls konar hluti gerast í lífinu svo framvegis það sem að lán getur hjálpað alveg ofboðslega mikið en almennt séð þá eru lán góð ef að það er eitthvað svona sem er sérstaklega góð ef þú fær einhverju tekjur fyrir ef þú ert að fjármagna eitthvað sem er tekjurskapandi og það er menntun sannarlega þannig að ef þú ættir að fjárfesta í einhverju peningum og fá lán fyrir einhverju þá er það þín hæfni og færni og þekking ég held að það bara ef maður setur til hliðar allt annað að þetta er það sem að make sense að fjárfest í þín færni og þekking og horfur á þannig þá held ég að fólk þau eru kannski að hræðast námslán en bara eins og ég segja alveg sama með þau eins og önnur þú þarft að myndaði skoðun að því hvernig þetta lítur út frá þér séð hvað sem mikið þú heldur og þolir svara spurningum eins og ok, er ég að fara að fá þetta tilbaka í tekjum seinna á ævinni, er það líklegt allar þessar spurningar og ef þú gerir það er bara vel upplýstur þá held ég þú getur bara sofið rátt þú takir myndarlegt námslán þetta er, og eins og þú segir, það er spurningin hvað maður gerir við þetta ef þú tekur þetta bara til þess að geta keypt fleiri bjóra þú þarft ekki á þess alltaf, þá kannski ekki sniðt að gera þetta en ef þú tekur námslán og maður þekki dæmið þess að fólk hafi tekið námslán og bara lagt þetta til hliðar og svo þegar kaupið sér húsnæði eða eitthvað svoleiðis þá bara sækir það þannig að það er það var rosalega algengt en þegar húsnæðislánavextinni voru talsvert hærri og það var þessi miklu vaxtamunur hann milli að þetta var bara ódýr peningur að sækja sig það í dag er það ekki hefur munur minkað talsvert en
enga síður, ég held að hann sé samt endið staðar. Og það gerir þetta svona, þetta auðvitað til marknum það svo sem getur gert þetta í ákveðinni forréttindastöðu að því námslán eru þetta hugsuð til að jafna aðgengi fólks að menntun. Já, ég er svona nokkuð viss að þetta sé eitthvað sem að ég ætla ekki að mæla með þessu fyrir þá einföldu ástæði, ég er ekki viss að þetta megi en það vita held ég allir sem vilja vita að þetta er eitthvað sem hefur mikið verið stundað í gegnum árin. Já, einmitt. Já, þannig að það er ekkert einfalt í þessu. Nei, það er nefnilega ekkert einfalt í þessu. Lífið er bara, það er stundum óþolandi hvað það er flókið og margslungið og eins og með þessa hluti að það er erfitt að finna svona eitthvað one size fits all í því hvað borgar sig og hvernig það virkar og svo eins og með þessa ávöxtun háskólamenntun, ég held að það þurfi bara frekari rannsóknir á því á Íslandi. Það er til þessi eina rannsókn frá 2008 sem hann hérna Eyjólfur Sigurðsson ég ætla að fóna ég sé fara rétt með það sem að framkvæmdi og þá var bara að vera að skoða heilt yfir meðaltöl en ég held að það væri ofboðslega áhugavert að skoða breytileikan hversu margir eru ekki að fá verið með neikvæða ávöxtun, hvað það margir fylgja fólki yfir tíma eftir menntun og svona. Já. Það held ég að gæti gefið okkur alveg ótrúlega mikla og jafnvel verðmæta innsýn, þannig að ef einhverjan úti á fullt af peningum og langar að fjárfesta í einhverju rannsóknum að þarna er augljóst tækifæri. Hringja. Já, ég veit ekki hvort ég sé bestur að framkvæma en þetta er allavega eitthvað sem ég held að einhver sem hefur tíma, peninga og þekkingu mætti ráðast í. Akkurat, því svo maður ítrekki það að fólk mennti sig jákvætt en það bara menta þig, þú veist, það er hérna bara línan. En það er alltaf einn. Já, en ef þú vart að hugsa þetta til að auka tengiðina þá er betra að vita hvert maður á að fara. Þú sendir mér hérna gröf með pælingum sko hlutfall ráðstöfunartekna ráðstöfunartekjur í hlutfalli við grunnmenntun. Hvað er ég að horfa á? Það er raun og veru, ef þú tekur bara skattframtal allar landsmanna, þá setjum við náttúrulega tekjunum okkar, þú veist bara hvað fáum við í laun og það er einhverja fjármagnstekjur og það er einhverja bætur og svona alls konar. Og þá þegar þú veist þú búin að borga skattana eina þá er eftir sem sagt ráðstöfunartekjur. Já. Og þetta er bara fyrir svona meðal einstakling í þessum hópum með þessa menntun, doktorsmenntun, meistaragráða, bakkalorgráða, veist alltaf fáránlega ég kalla hann bara bachelor, grunnmenntun og háskólastigi og svo framvegis. Og það sem þetta sýnir er bara það hverjar eru tekinu í hlutfalli við þann sem hefur grunnmenntun, til að fá sína það. Þannig með einföldun ef að einstaklingur grunnmentunum með tekinu 100 og þú ert með 150 og þú ert með 50% hærri tekinu. Þannig að það sem við sjáum þarna er til dæmis að sá sem er með doktorsmentunum þann úti, hann er svona, tekur hann handahófi, einhvern með doktorsmentunum, þá er svona líklegast hann sé með svona 72% hærri tekjur heldur en einstaklingur sem er bara með grunnskólapróf. Það er raun og verið það sem þetta segir okkur. Og þú fer niður í meistaragráðuna þá eru tekjunum því sem á meistaragráðu eru þær ekki nema svona 47% hærri. Já. Og svo lækkar þetta niður í 23% við grunngráði. Fyrir starfsnám á framhaldsskóla og viðbótarstigi sem er hérna á yfirmenntun, fellur þann undir. Það er það 16% yfir grunnmenntun og svo er þetta, þetta er svona stóra myndin í þessu. En það er náttúrulega ofboðslega mikilvægt þá að hugsa með alla svona tölfræði, bara almennilegt ráð með tölfræði. Þetta segir ekkert endilega orsakasamhengið. Er það þannig að þessi sem eru með hæstu tekjunum þannig er það út af menntunni eða er það kannski mögulega að þeir hafa einhverja færni sem að gera það verkum að þeir gengur vel í skóla og líka á vinnumarkaði. Það er líka mikilvægt að hafa í huga. Það er orsakasamhengi það er flóknari spurning heldur en hvernig það voru horfið bara beint í tölunar. Og þú veist, við sjáum hliðstæðu í þessu í hérna bara sko heildarlegin fullvunandi á vinnumarka í samhengi við sem að kalla ósérhæfða. Og með sömu nálgun þá til dæmis eru iðnaðarmenn, þeir eru með svona þriðjungi hærri tekjur en ósérhæfðir. Þeir sem eru sérfræðingar sem er rosalega breiður hópur, allt frá sko, þú ert með leikskólakennara og kennara og þú ert með þú veist einhverja þú ert með lækna, þú ert með flugumferðarstjóra, þú ert með hagfræðinga, þú ert með verðbréfamiðlara, alls konar hóp. En svona heilt yfir þessi hópur með 50% hærri tekjur en ósérhæðir.
heildarlaun fullvinnandi og þetta er náttúrulega fyrir skatt og þannig að munurinn í ráðstöfunartekjum er minni. Já. En svo aftur á móti stjórnendur sem eru bæði náttúrulega forstjórar og framkvæmdastjórar hjá bæði alls konar fyrirtækjum og líka forstöðumenn og svona einhverjir sem hafa mannaforræð. Þeir eru með rúmlega tvöfaldar tekjur á við ósérhæfða. Þannig að þetta er önnur hlist af því að það er kannski svona horfandi á þetta, þá finnst mér þetta að tala ágætlega við það að það er ekkit svona einhver brjálæðislegur fjárhagslegur ávinningur af háskólamenntun á Íslandi. Nei. Og hann fer minnkandi. Einmitt. Og eins sko af því það er það helst ekkit endilega í hendur sko meiri ábyrgð eins og segir að þú stjórnandi yfir stórum hópi fólks eða eitthvað svoleiðis tekjur, það er vaksa ekkit endilega í línu við það hversu mikið álagið er í starfinni á þér og oft kannski bara ekki. Nei, sko, þú veist, þá eru komin út í rosalega langa, stóru og flóknu sálma sem er launamyndun á vinnumarkaði og hvað þá íslenskum mjög miðstýrðum vinnumarkaði. Það er alveg rétt, það er náttúrulega sko, þú veist, vinnumarkaði er náttúrulega mjög flókin og margslungin skepna eða kemur að því hvernig launamyndunin er. Það ræðist af svo ótal þættir sem hafa áhrif á það og svo náttúrulega líka bara upplýsingar og alls konar þannig til að eru oft takmarkaðar þú veist í hvernig þú fara á þeim þú getur jafnvel verið þeirri stöðu og það er erfitt að vita nákvæmlega hvað einhver starfsmaður er að gera umfram einhvern annan þú getur verið með þannig starfsemi sem er illmælanleg þannig að já, það getur sannlega komið svo stað en ég held að heilt yfir eru þeir sem að bera mestu ábyrgðin á starfseminni og hvað gerist þegar upp er staðið þeir eru með hærri tekjur en hinnir en bara, ég myndi segja að það sé bara mjög eðlilegt. Svo var eitt sem þú sagðir hérna sko ráðstöfunartekjur, þessi tekjur fyrir skatta. Já. Það er nefnilega eitt sem að svona sem ég sé ekki gleymist í þessu sem maður þurft að pæla í er að skattur það er ekki flatur skattur á Íslandi þannig að eftir því sem þú með meiri tekjur þeim mun hærri skatt borgaru af tekjum umfram ákveðið þú borgar hérna 31% af skatta fyrstu 300.000 eða svo ertu komin í 37 eða 8 einhver staðar er ekki komin í 39 já, 38 það er einhver staðar þarna á bylunu 300 til svona miljón cirka þetta er upp frá 350.000 eða cirka fyrir tekjunar frá cirka lágmarkslaunum og upp í tæpa miljón þá fyrir þær tekjur akkurat þá borgaru 38% það er rétt svo ertu 46 eftir það þannig að og þarna sko það er engin 19 ára að klára hérna skóla og hugsa heyrðu, ég þarf að pæla í þessu það er eðlilega en þegar maður horfir á þetta þá er þessi þrepur skattkerfisins hún leggst þetta þyngst á þá sem að mennta sig og mennta sig mikið og er með miklar tekjur á sko seinni hluta ævinar en kannski engar eða mjög litlar á fyrri hluta ég held að þetta er rosalega mikilvæg punktur að það er svo mikil jöfnun inn í skattkerfinu það er bara saman hvað öllum fyrstu þá held ég þannig að flestir landsmenn vilja hafa einhvers konar jöfnun í skattkerfinu en svona með við til dæmis mat alþjóða gjaldeyrisjóðsins á þessu efsta skattþrepi þá eru við eiginlega alveg í ystu mörkum þess sem er talið vera hagkvæmt svona í því hvernig það er kannski flóknar að segja frá því þú veist þetta kemur bara aftur alltaf að því sama og held ég svolítið þú veist akkurat þetta því að náttúrulega mikið verið að tala þú veist ójöfnuð og þú veist minna gott og vel og alveg mjög skiljanlegt en það er enga síðu þannig að eftir því sem að bílið þannig milli þjappast milli þessum hver menntun þín bæði í gerðmenntunar og svo líka bara í stíimenntunar að þetta hefur verið að þjappast allt saman að það náttúrulega dregur úr þá mögulegum hvata til þess að fara í háskólamenntun og getur þá mögulega skekt hvatana í því líka í hvaða háskólamenntun þú sækir því að það er náttúrulega bara þannig að þú veist, jú, peningar er ekki aðal ástæðan fyrir því að fólk fer í háskóla endilega en það er það í einhverjum tilfellum og það er í öllu falli stór hluti af ástæðinni í mörgum tilfellum þannig að þetta skiptir máli þar og þú veist, þetta er bara ein hlið það er engin, ég efast að þessi tilviljun að þessi fjárhagslega ávægningur af háskólamenntun hann virðist vera mjög lítill með að við önnur þróið ríki OECD hann virðist vera, við verðum bara mest við lægsta
það er ekki tilviljun á sama tíma erum við á Íslandi með einhvern allra mesta tekjujöfnuð sem það finnst ég held að það sé, þetta tvennt sé orsök og afleiðing sko, það er kannski flóknar umræð en ég held að sé öllu falli ekki tilviljun að þetta tvennt á sér stað fyrir Ísland sama tíma þannig að aftur sko, ég held að lausnin sé ekkert endilega bara að það þurfi eitthvað einhvern veginn handvirt að bara keyra upp fyrir tekjurna fyrir háskólamentar, ég held að nálgunin sé miklu frekar svo að þetta bara segja okkur það, held ég miklu frekar að það þarf að vera betra balans milli þess hvað er verið ekki áherslu á í menntakerfinu og svo í hvað og hverja þarfinnar eru út í samfélaginu svo ég segja það aftur í 3-4 sinn þá vandi lýsið á því hvað þetta mér finnst þetta að vera svo ofbóðslega mikilvægt þetta minnir á mím sem maður hefur séð mjög víða á internetinu og þetta er greinilega sko, ekki sér íslenskt vandamál að þegar foreldrar okkar voru unga þá svona var narratífið það að þú fórst í háskóla þú fékkst þína gráðu, þú fékkst vinnu og þú svona vannst þig hægt og rólega upp þar þá getur þú hættir að vinna þetta er bara ekki draumurleikin lengur það er bara, þú veist það er atvinnuleysi meðal háskólamentara er bara verulegt sko. Þarna já, þú veist ég held að þetta sé kannski orðið aðeins flóknari mynd en reyndar eitt með menntun háskólamentara og atvinnuleysi sko. Þetta er einhver mýta sem er alveg sko, þetta er einhver tölfræðileg gildra sem að margir hafa fallið í sem mér finnst eiginlega sjokkerandi og jafnvel sko málsmetandi fólk það er algjörlega bara galið að horfa bara á fjölda háskólamenntar og segja að það sé fleiri í hausatölu háskólamenntar sem er atvinnuleysir heldur en fyrir einhverjum x árum auðvitað það er vegna þess að það er svo miklu fleiri sem eru háskólamenntar þetta er svo allir þessi bólusettur sem er að smittast já, þetta er svolítið svipað því að staðreyndin er svo ef að þú skoðar atvinnuleysi bara langt eftir í tíman ég held að þú getur skoðað jafnvel aftur til 1990 að þá hefur það verið alltaf lægst hjá háskólamenntuðum og munurinn milli þeirra og annara hefur sáralítið breyst í gegnum ári það er bara veruleikinn þannig að þarna setja ég svolítið nefan í borðið þetta er umræða sem að þarf að stoppa auðvitað er atvinnuleysi meðal háskólamentara getur það verið alvarlegt og ég held að kannski vandinn er ekki nefnilega það sé meira atvinnuleysi í háskólamentum það sem ég held að sé vandinn kannski er það bara það sem fólk á við þá í raun og veru er það er sífellt erfiðara og það sjáum við vel í tölum það er sífellt erfiðara fyrir háskólamentara að fá störf við hæfi, heilt yfir mjög misjandi eftir hver háskólamendin er og allt það en heilt yfir er það alveg greinilegt og þar er vandinn ekkert endilega í því að það sé atvinnuleysi því að þú veist, ef þú ert fara að ráði eitthvað starf það sé einn með háskólamendin, annan ekki þú veist í raun og veru voða lítið fólkið en það er nánast sama í hvað það ráða þú veist lítið einstaklingana þú veist að þessi kláraði háskólanum það er rögglega erfitt líklega er til að ráða hann heldur þennan sem að býtu hvað er þú búin að gera það held ég að sé bara einfallega þannig sé virkir hlutinir mjög oft Hefur mikið pælt í peningum hefur verið að pæla í peningum bara frá því þú fannst að borða seriós með mjólk á Vopnafirði? Nei, í raun og veru ekki sko. Jú, maður átti sem sparibauk og allt þetta sko, en ég var ekkert rosalega mikið að pæli. Ég reyndar svona þegar maður fór að vinna þá var alveg manni að það var rosalega gaman alltaf að fá sinn eigin pening og ég alltaf bara alveg upp frá sko, grunnskóla upp í háskóla og þá voru sumur hjá mér það var bara alltaf vertíð það að fara á þjóðhátíð það að gera eitthvað ferðarlega á sumrin það var svona og eitthvað svona sem kannski flest fólk gerir sko, það bara, ég var alltaf þekkti það sko, ég var bara alltaf vinnandi sko, þannig að þar var ég svolítið, maður var svolítið að leita peningunum þar sko, en svona nei, í raun og veru ekki, menna ástæðan fyrir mér í hagfræði er það sem rekur mig inn þanga, það er miklu frekar bara forvitni það hvernig samfélagi fungerar ég kem að félagsfræðibraut, það var ekki tilvíðin ég fór þangað, til dæmis, ég bara hef áhuga á því hvernig samfélagi fungir og þá náttúrulega sérstaklega því sem leiti sem hagfræðingar horfa á það, menna það segir sjálf þannig að einhverju leiti kemur á einhver svona fjármála áhug inn í það menna og í raun og veru horfa hvað ég valdi í mínu námi og þá var það ekkert rosalega fjármála tengt sérstaklega en svo að því að það er mjög
mikilvægt held ég að fólk átti sig á því að hagfræði snýst ekki peninga, Nei, snýst ekki fjármál. Það er bara hluti af því sem að hagfræðin gerir er að meta hluti í peningum, af því að það er eitt af fáið sem við getum mælt eitthvað í til að geta sagt eitthvað að viti og það bara vill svo til að mjög margir hagfræðingar fara að vinna í einhver svoleiðis og velta því fyrir sér. Þetta er miklu, hagfræðin er svo miklu slungnari, margslungnari heldur það. Mesta framþróun í hagfræði síðustu 20 árum hefur mögulega verið í því að samtvinnana við sálfræði. Akkurat, atferlisagfræðin einmitt, sem er alveg rosalega mikil sókn í og það er að því að þegar upp er staðið þá snýst þetta bara það hvernig fólk, einstaklingar, fyrirtæki, fólk í stórum hópum hagkerfum, hvernig það hegða sér. Því að til dæmis hver verðbólga það er ekkert annað en bara ákvarðað við fólk sem liggja þar að baki. Nei, mitt. Hún kemur ekki að sjálfur sér, það er bara mjög margir sem er bara þarna úti í frjálsu samfélagi sem bara gera alls konar hluti og það annarkvort verður verðbólgan þá 5% eða gera eitthvað þessu öðruvísi, þá verður hún kannski 2%. Akkurat. Og þetta er allt svona, þannig að þetta er svona það er svolítið rekum mig hefur aðalega rekið mig áfram en kannski en ég skal reynda bæta við hafandi unni í banka og í greiningudeild þar, þá náttúrulega fór sjálfkrafa svolítið mikil fjármála fókus og sá áhuga svolítið jógst þá en hann kom mjög seint hjá mér svona held ég með að við aðra hagfræðinga. Þannig að þetta er samfélagsáhugi fyrst og fremst í raun og veru bara forvitnum það hvernig hlutinu virka. Já. Þetta er ágætis svona segway og nú ætla ég að játa það, ég aldrei áttam á því hvort koma undan orðið segway eða tækið segway til að fara yfir í aðra umræðu en ég held að orðið hljóti að vera eldra og svo hafa tækið tekið annar væri mjög segway, þetta er svona tæknibilding sem að ef fólk hefur hort á Arrested Development þá er Joe Bluth alltaf á þessu tæki þetta þótti mjög svona framtíðalegt svona 2005-06 einmitt og var ekki alveg jafn stórt og vonstust til þó minna er ekki máli velta upp, ég þekki ekki bara hugsa upp á þetta, öll þessi rafhlaupa hjóli er það ekki einhvers konar afleiðing af því? Þetta var bara röng tækni að gera réttan hlut á kannski smá röngum tíma ekki setja mótor á prigg, setja mótor á hlaupahjól og það bara var algjör snill en þetta er ágætis beigja yfir í eina greiningu sem þú tókst hérna einmitt eftir að hafa sagt eitthvað á Twitter það eru hótel og hjólhýsi. Já, einmitt það er kannski smá svona background þarna á þessu sögu. Einmitt. Ok, byrjum bara á því að ég náttúrulega bara eins og held ég allir hafa gert í júlí, fór í eina útilegu svona í fyrirhluta júlí sem var bara mjög skemmtilegt og ég náttúrulega fer að velta fyrir mér hvað ætli öll þessi hjólhýsi kosti. Það sem ég var þá að það voru hjólhýsi sem voru svo stór að ég trú ekki öðru en að þau eru breytingar á deiliskipulagi og aðalskipulagi til að mig koma þér fyrir. Allavega leifi byggingafulltrúa en allavega ég fór að velta mér hvað gætir þau gist margar hótelnætur fyrir þetta? Já. Og ég fór svona servétur reikna bara, þetta meikar ekkert sens og prófaði bara svona aðeins að slengja þess út í kosmosið og bara reyna fyrst eftir mótrögun bara, ég sagði þetta er bara miklu ódýrar að fara bara á hótel en þetta sínaði hafi rámt fyrir mér ég var í alveg bara, please, komið með það því að þarna bara kemur þetta ég er bara forveitin, ég bara skildi ekki hvernig þetta geti gerst og það kemur ekki smá umræða og svo fór ég bara að hugsa ég bara gert svona útreikninga sem þú getur bara sett inn forsendur og þá svona sem var tiltölulega einfalt það er bara aftur bara svona smá svona núveris útreikningar, smá forsendur getur stilt það henni sjálfur og fyrir en varðið þá var ég búin að setja upp í hugbúnaðan grid sem er geggjað dæmi löngsaga stutt, það er bara svona einhvers konar umbúður utan Excel sem lætur að líta út fyrir að vera rosalega þægilegt að nota. Já, þetta er mjög fallegt og þetta er rosalega notendavent. Þarna ertu bara að koma með stikur og glugga og svona felliglugga
til þess að gera breytingar á hlutum sem maður þurfti að hakka sig í gegnum tonna línum til þess að breyta. Mjög notendavænt til þess að deila með sér einhverju sem gerir Excel, en það er kannski aukaðri, allavega ég einhvern veginn hendi þessu. En algjört shoutout á hérna Hjálmar Gísla og Grid fyrir að búa til þetta töfratæki. Algjörlega, hann líka verið mjög hjálplegur þegar maður verið að reyna að feða sig áfram í þessu. En þannig að svo sýndi ég vinnufélögum mínu þetta og þeim bara fannst þetta útrúlega skemmtilegt og gott svona létt meti til að viðskiptaráð gæfi út svona að sömri til það er nú svona þú veist þó sem kannski tengist ekki beint okkar hlutverki en meina eins og ég segi þú veist grunnmission hjá okkur er bara þú veist að styðja við menntun til dæmis og bara upplýst samfélag og bara gott samfélag og allt það þú veist og það að fólk sé upplýst ákvarðanir sem neytandi, það getur verið einhver partur af því, þannig að má kannski fara í þannig, en allavega þessi reiknivél er til. Já, fólk getur sótt þetta bara núna á waffi.is, viðskiptaráð Íslands, waffi.is. Ný reiknivél, hótel eða hjólísi, eða það er líka þetta að finna þetta bara inn á grid.is, held ég. Og þannig getur fólk bara með að við erum að tala þetta, bara lesa sér í gegnum þetta eða skoða, og þetta er ótrúlega skemmt. Það eru þarna grunnforsendur sem eru settar upp, það sem að þú getur ég fór eitthvað bara að skoða því hvað getur hvað kosta hjólísi. Við sýndi svona mjög algengt verð væri 6 milljónir en það getur verið með miklu dýrari og miklu ódýrari og svo getur þú stilt því hvað kostar að geyma þetta. Smá Google sýnir manni það er einhverju 10.000 kallar á ári og viðhald og annar rekstur. Ég leiði mér að fólk bara svolítið giska út í lofti yfir það, ég þekki ekki hvað endist þetta lengi, þú getur látið þetta endast í 0 ár og allt í 30 ár og svo framvegis minna það þarf að taka til þess að þú eyðir miklu meiri og með eitthvað eftirdrægi bíllinn, já hvað sem að bensín eða dísil eða rafmagn skiptir ekki máli, það er alltaf miklu meiri eyðsla og þú veist það er að taka til þess rafmagns á gististað, verð á gistinóttur fullorðin og svo náttúrulega hvað eru margir fjölskyldunni, hvað eru margir fullorðnir, hvað eru gistinóttunum margar og löng saga stutt að miða við þetta ég ætla ekki að fara til upp tölunar þá er alveg sem munar milljónum ódýrara fyrir þig að fara bara á hótel jafnvel bara tildulega næs hótel það má alveg vera smá dýrt ef að þú ert með bara fáir einstaklingar sem bara par eða bara hjón að þá borga það sig frekar en hjólísi líka ef þú ert kannski að taka svona 10 gistinætur eða færri á ári innanlands og bara grunnforsendurna þegar maður opnar vefinn síðuna, þar eru bara 2 í fjölskyldu 10 gistinætur, 20 skall nóttin og þú getur breytt þessu ég veit ekkert hvað er rétt, þetta er mjög persónubundið ef við draugum þetta bara upp úr hatti og ef hjólísi kostar þú veist, stærsti faktor það er 6 milljónir bara kaupverðið og svo er alls konar sem faktorinn svo getur líka hugsað er þetta húsbíl er þetta, það er þannig að útfæra þetta fyrir húsbíl er þetta fellísi, þau eru miklu ódýrari eitthvað ódýrari þannig að þú getur svolítið stiltið af með ef þú ert kannski líka að nota þeir langar í hjólísi eða fellísi þá er spurning hversu dýrt geti rétt það er líka að hugsa þetta þannig og miðað við þessar forsendur ef þú eins og segir komin ef núvirðir það er að segja tekur þá peningar sem eru fastir í hjólísi versus það er alltaf að kaupa hótel og þetta þá er það 4,6 milljónum ódýrara að fara á hótel í þessi 10 ár sem þú átt hjólísið þannig að þú getur sem sagt fyrir 10 nætur á hóteli ef þú ert 2 einstaklingar í 10 ár fyrir 20 skall og átt 4,6 milljónir aukarlega versus það að kaupa hjólísi og það er tekið tillit þess að þú náttúrulega ef endingatíminn er lengri sem hann er væntanlega að þá ertu að fá eitthvað sölu að selja fyrir eitthvað baka það er tekið tillit þess þessi endursöluverið það er bara gert ráð fyrir afskriftina sé beinu hlutfalli við það hversu mikið það minnkar í virði að það sé bara í hlutfalli við endingatíma en ástæðan er svona án þess að fara að krefja það hvernig fólk hugsar nákvæmlega þú talaður fyrirbæri áður með skrúfum frá hljóðnæmurum sem er endowment effekt þetta er svona endowment bias það er fleiri nöfnum svona hliðstæðum af því að það er alveg sálfræðin og hegðunarhægfræðin er alveg uppfull af alls konar svona heuristics er að kalla heuristic er því ég er áhuga maður þessi svona pop sálfræði og pop hagfræði
Ég reyndar að stoppa þannig, mér finnst þetta reyndar ekki vera, þú veist, jú, sumt að þessi pop sko, en þetta er alveg svona grjót fræði. Alveg það eru vísinda bakveit, en ég kalli þetta poppa því ég að hlusta á þetta sko á Audible bara og skil þetta. Ég er ekki að lesa mig í gegnum eitthvað fjall af skýslum og eitthvað svoleiðis. En það eru Thinking Fast and Slow og bók eftir Kahneman og Misbehaving eftir Richard Thaler sem að einmitt svona svona kallað faðir hagfræðinnar og í Thinking Fast and Slow talaði mjög mikið orðið heuristic. Thaler bara svona, sé bara hætti að tala að þetta þýðir bara þumalputtaregla í grunninn. Já, eða svona bara svona nálgun. Já, við höfum einhvern veginn þá svona nálgun eða hneigð til að gera þetta. Já, en þú varst spáð tengt þessu, hvernig það kemur inn? Endowment bias. Já, sko, það sem að við vitum bara út frá rannsóknum það að fólk metur það sem það á, þú veist, sem einhverja eign, það metur það meira virði heldur en það kannski raunverulega svona úti á markaði eða bara úti í lífinu kannski einfaldar. Og þetta getur átt við alls konar fyrirbæri. Þetta til dæmis gerir það verkum til dæmis að það er rosalega tregða til dæmis á fasteignamarkaði almennt séð nema í stórum atburðum eins og við þekkjum svona lítilli fjármálakreppu sem var hérna fyrir nokkrum ári síðan kannski réttar bara að segja þessu þér hún var í þessu stóri og það bara grínast en hérna að því að fólk metur sko að það keypti eitthvað húsagangur virði sko og það metur þessu virði og það bara neitar að selja fyrir lægra. Þannig að það verður tregða í markaðin, þannig að það mögulega getur þú komið upp svo staða og það þekkist alveg að í staðan fyrir að verði bara leiðréttis við breyttar aðstæður og lækki að þá bara dettur velta niður og markaðin svolítið deyr og fólk bara vill ekki selja, það hangir á hlutinu. Ég velti fyrir mér að þarna þetta þannig, þú veist, þú kaupir hótelherbyggi, þú átt ekkert í því þú er bara þú veist, og svo bara þú veist, ertu bara farin einhvert annað, skilur þú ert að ferðast og fara í morgumat og þetta alltaf voða næs sko. En kannski þegar þú kaupir hjólísi þá það þitt þú veist, það þitt eigið hótel og þú hugsa þú veist, þetta alveg kosta mikið, ég meina, kannski fólk þá ber þetta saman bara við sumarbústað þar erum við með ennþá fleiri milljónir bæði í rekstur og allt saman sko. Það samt sko, ég bara gæti persónulega ekki hugsa mér að veist, búa á þessu skeri að þess að geta farið stundum upp í sumarbústað og eigi nú ekki persónulega sjálfur, þetta bara gegnum fjölskyldu. Þannig að ég veldi fyrir mig hvort að sé einhvern veginn eitthvað þarna sem veldur því að við hefum séð sko 80% vöxt í innflutningi hjólísa síðastliðin 2 ár og líka það síðustu 12 mánuði voru innflutningur á hjólísum og fellísum og þess að það búnaði 2 miljardar króna á þessu ári? Síðustu 12 mánuði rúmið 2 miljardar. Þannig að þú veist, það er margir peningar. Ég allavega, þú veist, ég held að hljóta við einhvers konar svona tilhneiging hjá fólki sem veldi að fólk kaupi hjólísi. Því þetta fólk sé rosalega heimst og það sé gera eitthvað fáránlegt með því að gera, þú veist, nei, ekkert endilega, menn að fólk ánáttúrulega bara fá að vera svolítið fólk með öllu því sem í því felst. En eins og með allt annað, eins og með námið, menna, það er mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir því hver þessi kostnaður og þá kannski kemur hjálpa þessi reiknumil einhverjum átt að sjá það, hvað þyrst að nýta mikið, hversu dýrt þú getur réttlægt að kaupa þér og svo framvegis. Þarna kemur annað svona hagfræðihugtak og það fórnarkostnaður. Hverju fórnaru fyrir hjólísi og það sem þú fórnar bara 10 nætur á hóteli í 10 ár og 4,6 milljónum í þokkabót. Það er ein leið til að líta á þetta. Já, þannig að það er mjög skemmtilegt hvernig sko, þetta endowment bias, ég hugsa þetta á við svo margt eins og bara það að sko, fólk er margt hvert svo háð bílnum sínum. Það er bara ég keypti þennan bíl, ég ætla að nota þennan bíl en þú myndir ef það væri hægt að búa til einhvern svona hliðstæðan veruleika þar sem þú bara hefðir, þar sem einhver myndi bara frekar en þú kaupir bíl, einhver myndi bara millifæra þetta eru peningandi sem kostar þig að eiga þennan bíl, nota hann í samgöngur. Maður myndi hugsa sér tvisvar með það, því það eru svo margar breytur í þessu. Það er ekki rétt bara, þú veist, í nafni íslenskunnar er rétt að segja að, þú veist, endowment bias, þetta hefur verið kallað eignabjögun á íslensku. Eignabjögun. Það er kannski meira lýsandi að endowment kannski ekki svolítið
ekki algengasta enska orðið, þetta sem sagt eignabjúgun sem við erum að ræðum. Ég held að sú stjætt, þeirri stjætt sem hefur tekið hvað best að íslenska alls konar svona orð, og ég held að ég sé að taka þetta upp úr þátturum orðbragð. Það eru bílakallar. Þeir bjuggu til, það var eitthvað svona, ég man ekki, ég ætla ekki að slátra þessari sögun, það voru eitthvað bara svona næstu því einhver bara svona bílakalla nefnd, svona bifvélavirki, það er svona íslensku hópar á íslensku fræðingum og svona bílaköllum sem bara íslenska er rosalega mörg orð, eins og orðið blöndungur sem er náttúrulega ekki tilengur, útlenska orðið carburetor það er bara blöndungur, þetta er ógeðslega flott, það er mjög flott íslenskt orð. Ég held að fleiri og hagfræðin þar á meðal þyrfti á þessu að halda. Já, hagfræðin hefur tekist mjög misvel með þetta að þýða hluti eins og gengur. En þetta var svona, þarna og þessar pælingar, þetta kallast svolítið á við og það er skemmtilegt að fara í svona þetta er svona freakonomics pælingar og economics sem var Eiríkur Ragnarsson hann bara tók pisla á heila bókum mitt og það er svo gaman að nota þessi tól og tæki til þess að meta. Það er mjög skemmtilegt að fylgjast með, ég hef ekki lesið bókina en það er einmitt bara eins og ég var að segja hvað fást hagfræðingar með ég er alveg sérstaklega ánægð með það að hann hefur sýnt mjög vel að þeir geta fengist við ýmislegt. Akkurat. Sýna bara hvað þetta er raunverulega, þetta er bara ákveðin gleru og ákveðin nálgun til þess að greina það sem að fleiri en tveir koma saman. Akkurat. Það er bara það sem þetta snýst. Akkurat. Og það er svona, náttúrulega bara eðlismálsins samkvæmt getur áttu við ýmsu þætti lífsins. En svona til að klára þennan, eða fara svona inn í þennan seinni hálfleik hjá okkur, við tókum, það voru svona nokkur bara svona nýlega pælingar hjá þér á Twitter sem þú setti fram. Ein er það sem þú segir að það sé bara það er tímaspörsmál hvernig verðtryggð lán, verðtryggð húsnæðislán eða ekki, eða er þetta bara öll verðtryggð lán? Ég myndi halda bara jafnvel öll verðtryggð lán svona kannski fyrir utan námslánin það er kannski, ég veit ekki þau eru kannski seinna að breytast, ég veit ekki en svona, segjum minnstakosti húsnæðislán verðtryggð, það að vera með verðtryggð húsnæðislán, þetta er bara að guða upp. Og það er bara, ég held að ef að við sjáum þau lánakjör sem búa í dag ekki endilega heildarvextin, heldur bara munin á óverðtryggðum og verðtryggðum vextum. Ef við sjáum þau kjör haldast þannig áfram þá er ég sannfærður það að eftir 3-4 ár það verður mjög fáir eftir með verðtryggð lán. Því að staðreyndin er svo og ég bara skil ekki okkur ekki búið að koma nógu vel fram bara í svona öllri þessar umræði þessu róti síðustu ár vaxtalækkunum að munurinn á verðtryggðum og óverðtryggðum vöxtum hann hefur verið sára lítill verið kannski 2% eða minni í einföldu máli þá þýðir það að til þess að verðtryggða lánið borgi sig fyrir þig bara í beinurum peningum það eru fleiri núansar á þessu en bara horfum beinhart á peningana sem þú ert að fara að greiða fyrir að taka lánið til þess að verðtryggða lánið borgi sig ef það er 2% þá verður verðbólgan að vera minni en 2%. Við búum á Íslandi, við erum bókstaflega með markmiðum að verðbólgan sé meiri þannig að þá auðvitað það er bara nánast nóbreinir að ef þú getur og við aðstæðanir eins og það verið síðasta árið að bara taka óverðtryggt það er bara spurningu hversu langt jafnar greiðslu jafnar afborganir fasti vextir og það er allt saman miklu flóknari spurningar en munurinn á verðtryggð og óverðtryggð vöxtunum er orðin alveg sára lítill og það er bara og fólk er svona stundum homoekonomikus og það bregst við þessum götum og tekur verðtryggð lán í gríð og erg og þetta er sko þetta er, ég held að sé alveg ótt að segja þetta er jákvæð þróun því þetta dregur úr sko áhættu einhverju marki. Þetta er jákvæð þróun, ég held að þetta sé miklu fremur að endurspegla jákvæð þróun af því að þú bara ferði ekki um söguna af hverju verðtrygging kom til og þú veist sögunum Ísland sem hávaxta verðbólgu bæli að þegar við höfum verið að sjá þetta breytast sérstaklega núna eftir COVID en þetta er þróun sem var til fyrir þú veist búin að eiga sér stað lengi að vextir smá sem að lækka og ég bara þetta mínum síðustu svona verkum í fyrra starfi að það var kynning sem heit lágvaxta landi Íslands. Hvenær kemur þú? Þetta er bara búið að vera að gerast þannig að samhliða því náttúrulega verður dregur úr þessari verðtryggingar þörf hvata hvað sem við vilt kalla þannig að það er náttúrulega það sem við verðum
að sjá bara að það búið að hraða þeirri þróun og vægi verðtryggðra lánum að byrja að lækka löngu fyrir COVID. Þetta er bara búið að hraða þessari þróun og það sjálfur sér jákvætt. Augljósasta dæmið sem alltaf talað er að það núna verið peningastefna Seðlabankans virkari sem alveg rétt, en það kannski eitt sem langar að segja það að ég held að fólk ætti kannski ekki að vera að missa sig í vonum það, að því að það eru svona það bil, þú myndir taka það saman svona 30 aðra leiðir eitthvað sem að Seðlabankin hefur áhrif á með vöxtum sínum, húsnæðislán bara eitt af því. Þannig að það er svona, jú, þetta er gott fyrir Seðlabankan, hann mun hafa meiri áhrif og heimilum munu finna fyrir því tvímælalaust, en hann eftir sem áður hefur hann áhrif gegnum gengi, gegnum aðra vexti og svo framvegis, en það er kannski aðri sálmar. Akkurat. Og svo það eru náttúrulega fleiri þættir sem kom að þessu, og eitt þeirra held ég sá að verðtryggð lán hafa gegn tíðina verið heillandi vegna þess að greiðslubyrðin hefur verið lægri í upphafi, þannig að fyrir fólk sem ekki með mikið á milli handana og er sérstaklega fyrstu kaupendur sem bara að klóra sig inn á húsnæðismarkað, þá þetta freistandi og hefur verið það sem hefur verið gert það er þetta fyrsta fasteign eða fyrstu kaupdæmi, hluti af því úrræði sem þar sem við getum nýtt séreignarsparnaðinn til að borga inn á húsnæðislán eða eitthvað svoleiðis, það er að lækka greiðslubyrðina á óverðtryggðum lánum. Ítir þeir inn í óverðtryggð. Já, þannig að þar er bara hið opinbera að gera óverðtryggðu lánin meira sexy, ef við bara orðum það þannig, og aðgengilegri fyrir fleiri, og það spilar örugglega inn í þetta. Og svo er náttúrulega lykil orðið í þessu, algjört lykil orð bara, það er bara nánast sesam opnist þú, það er verðbólgu væntingar. Já. Að við höfum bara sem samfélag náð verið þetta verðbólgu bæli árum áður, sérstaklega í 7. og 8. Og raun og veru meiri verðbólgu en alls þar eftir það líka, hrunið og allt þetta. Það við sem búin að ná því niður, þó að verðbólgan það reyndar bara, svo það sé sagt, það eru ekkert sérstök teikn á lofti núna. Nei. Við erum með verðbólgu vel yfir markmiði núna og þetta er áhyggjuefni alls þar heiminum, en allavega eins og þetta lítur út núna, hefur verið, þá skiptir þannig öllu máli að samhliða því að ná verðbólgunum niður, höfum náð verðbólgu væntingunum niður. Já. Það er að segja að því að eins og ég nefndi á hann verðbólgu, hver verðbólgan það bara fer því hvernig við hegðum okkur. Það að verðbólguvæntingar séu lægri, það því það einhver gengur inn í launaviðtal meðvitað, ómeðvitað, þá horfum bara hvernig verðbólgun hefur verið, kannski gerir sig grein fyrir því að þú getur ekki fengið 10% launahækkun á hverju ári. Gætir það ef það væri 8-9% verðbólga, en það bara geti ekki allir fengið þær launahækkanir alltaf á ári, bara segja sjálf. Það þýðir líka það að fyrirtæki sem að endurskoða verð, ef verðbólguvæntingarnir eru lægri og sjá að þetta er lítil verðbólga, þá gera það kannski sjaldnar, hækka verð sjaldnar, og það er bara sjálfkrafa lækkar þá verðbólgu. Og með því verður náttúrulega þá munurinn á verðtryggðum og óverðtryggðum lánum alltaf minni og minni eins og þú horfir bara á hann og blasir við þér. Já. Þannig að það er náttúrulega bara stór hluti af því sem að gerast þannig bara á íbúðalánamarkaðinum, að þetta bara blasir við að verðbólguvæntingar í dag eru miklu lægri en það voru fyrir 10 árum. Og fyrir 10 árum þá bara voru við alltaf, ég held að hafi verið að byrja þá að veita óverðtryggð íbúðalána. Já, þetta er cirka 2012-13 og þá eru vextir á fastir óverðtryggð vextir eru svona 4,20, 4,30, 4,40 einhvers staðar í dag, þá voru þetta 7%. Það munar það alveg svakalega. Nefnilega munar það í svona skammtíma greiðslubyrðinni, þannig að þetta skiptir allt saman máli. Talandi húsnæði og húsnæðislán, hvað er að gerast á húsnæðismarkaði? Stór spurning. Það er náttúrulega bara allt búið að vera svolítið klikkað. Já. Það vita allir. 16% hækkun milli ára þegar þetta er þegar þetta er sagt í júní 2021 sem er rosalega mikið, og þetta svona þessi hækkunartaktur er ennþá að stíga upp á við, það er ennþá mikla hækkanir. Ég reyndar svona gera það gamni mínu að fylgjast með, taka saman ásettuverð og fasteignir, og manni sýndist alveg frá apríl og fram í júní eins og það væri byrjað aðeins að staðna, þannig að það er vísbending það að fyrr eða síðar kemur það fram í verðinu sem að við heyrum í þessum tölum. Þannig að við skulum svona sjá til kannski næstu 2 kannski sína hvort að það er gerast. Af því að maður pínu komið efasemdir það aftur, af því að núna er ennþá dragur söluframboði og verð á ásettu aftur byrjað að hækka eins og fyrir bara 34 herbergja fjölbýli. Svona heilt yfir
en ekkert eitthvað voðalega mikið og svona ekkert kannski tekið alveg tillit til þess hversu ólíkar íbúðir eru en sko það er náttúrulega mikið búið að tala það að þetta sé áhrifin af vaxtalækkun og þessum svona aðgerðum Seðlabankans og ég er alveg samfærum það að það hafi stór áhrif það sem ég held að sé vanmetin en ég er umfram allt mjög forvitin að skilja betur hversu mikið þetta einfallega vegna þess hversu mikið COVID breytti okkar lífstíl hvað gerist þegar að þú ert veist, það er bara búið að taka í burtu stóran hluta því sem að þú getur varið peningunum þínum í bara þjónusta og hérna og ferðalög og bara við höfum séð það líka sannarlega að sumir geirar, sum smásalega alveg gjör svona sprungið út og hjólhýsabransin alveg fullkomið dæmi þannig að bara fólk færi bara neysluna þangað það bara kaupi meira því hvað er líka gerast í COVID þú ert fastur heima hjá þér þú er aldrei eitt miklum tíma heima hjá þér og svona þú veist, það eru svona ákveðna vísbendingar það að viðsvegar það muni kannski svona heima vinna þetta verður kannski ekki eins og við heldum fyrst en að einhverju leiti verði heima vinna svona bara svolítið norm við og við vísendur, þú veist, aðstæðum og svona en það verður bara svona meira nóg með allt þetta í huga þá alveg sama þó að vextinir þeir hefði bara verið sömu og þeir hefði ekki breyst þá er ég alveg samfærum það að eftirspurn eftir húsnæði hefði aukist það hefði fleiri fara að hugsa núna ætla ég að fara núna ætla ég að fara nú ætla ég að fara að stækka við mig og svo framvegis ég bara, og svo líka eitt bara persónlegt dæmi ég keypti fasteignir fyrra það var ekki samt af því að vextinu voru svo lágir það var einfallega þannig að við ætlum að gifta okkur og við hættum við það út af dollu þannig að við vorum búin að hugsa okkur einhvern tímann eftir það þá myndum við svona fara að horfa í kringum okkur og finna íbúð og við bara svona búin að hætta við brúðkaupi sem ekki hvað erum að fara að gera ekkert að fara til útlanda höfum bara ekkert betur að gera heldur en að fara að skoða fasteignir og sko, við bara vorum í lítill íbúð með barn og bara fólkið sprungið utan af sér þurftum bara að stækka við okkur og við út af þessum aðstæðum drifum okkur ég veit þetta er bara einfalt dæmi og þú veist, það er okkar ákvörðin ekki það sem að íti markað en mig grunar sem mjög margir sem hugsi svona og þú veist, það er jafnvel þannig og annars sem styrkir mann í þessu er að þetta er svolítið alheims fyrirbæri þessar miklu hækkanir í kóð þetta er ekki sér íslenskt þetta er ekki sér íslenskt og vissulega annars staðar hefur verið slakað á taumandi peningastefnu og vextir lækkaðir en ekki alls staðar eins mikið og hér þannig að þetta er svona þetta er eitthvað sem á eftir að held ég koma betur í ljós og svo náttúrulega líka annars sem skiptir máli í þessu að það er náttúrulega búið frá því í haust búið að tala upp fasteignamarkaðinn bara rosa hækkanir alveg sama hvað er talað þegar við erum að tala upp svona markað ef fólk trúir því þá fer það og það fer að kaupir og verðið mun hækka alveg sama hvort þau fórsendu fyrir því ekki þannig er þarna voru alveg ágætis fórsendu fyrir því að það er alveg að öllu þessu sögðu þá er það bara þannig að þegar vextir lækka allt annað öðru óbreyttu þá því það fasteignaverð það er ódýrar að fá peninga að láni það er bara ódýrar að fjármagna það er svona einfaldasta útskýringin á því en hins vegar og það sem styrkir mig frekar í þeirri skoðun að þetta sé kannski meiri leiti einfaldlega bara svona COVID lífstílsbreytingar áhrif að það er það að þau áhrif af vexti á fasteignaverð eru yfirleitt geta verið svolítið lengi að koma fram það er allavega ein rannsókn sem ég lesið sem að sína að þau geta verið bara mörg ár að koma fram og það meikar líka rosalega mikið sens að því að það sem er alltaf að gerast er það að vextin lækka greiðslu meira lánu en þá hækka verðið að býtu þá þetta meira útborgun hvernig ætlar að fjármagna hana þegar þetta er svolítið svona flókin dýnamík þarna á milli til þess að geta raunverulega drifið upp fasteignaverðið bara út frá því hvað fólk hefur mikið milli handana en eins og segi þetta er eitthvað sem að ég held að þetta er önnur stór og mikil rannsóknar hugmynd hversu mikið bara það væri þetta sundurlega hversu mikið fasteignaverð búið að hækka vegna vaxta og hversu mikið vegna bara svona lífstílsbreytinga fólks vegna COVID og eins og segi ég myndi setja peningin á það að áhrifin af lífstílsbreytingum COVID séu meiri heldur en kannski virðist í fyrstu en sjá til og þarna kemur einmitt líka því þú talar sko útborgun og þetta Seðlabanki kynntir alltaf nýlega aðgerðir til þess að það sem fólk þarf meira í því til þess að kaupa mun það hafa áhrif? Já, alveg, ég held það alveg tvímælalaust
ég er ekki endilega viss það verði svo rosalega mikil sko. Það held ég helst á það sem að hefur svona hækka einna helst, það er svona sérbýli, stærri fasteignir, aftur önnur vísbending það að þetta sé einhvers konar meira pláss og svona, svo við draugum saman það sem Seðlabankinn gerði er að reglum var breytt þannig að áður gastu fengið 85% af húsnæðinu að láni þannig að þú þurftir að koma með 15% eigið fé þannig að ef þú ætlar að kaupa hús fyrir 100 þá þurftir þú að eiga 15 og banki lánaði 85 núna er það þannig að ef þú ætlar að kaupa hús fyrir 100 þá þarf þú að eiga 20 og banki lánaði 80 og þetta hugsaði mig til þess að slá á þetta en notabenni enga breytingar á fyrstu kaupendum. Nei, það er ennþá 90% það er náttúrulega skiptir þú veist, það svona bendir til þess að áhrifin verði kannski ekki endilega svo mikil að því að ég þór ekki fullur en það ég held að séu af þeim sem fara alveg upp í þaki á því hvað þú getur fengið lánað ég held að það séu langmest fyrstu kaupendur þeir bara reyna að komast inn á markaðin og er ekki búin að mynda minnst eigið fyrir og svo framvegis en sjá til það þú veist áhrifinu svona getur tekið líka svolítið töluverðan tíma að koma fram ég held að við getum raun og veru ekkert fara að segja til það fyrir svona einhver tíman í vetur í raun og veru af því að það var líka eitt sem mikilvægt að hugsa fasteignamarkaðin það er tölur sem við vorum að fá núna í júní við erum inn í júli og við vorum að fá fasteignaverðshækkanir í júní þetta eru íbúðir sem voru kannski komin á sölu í mars voru kannski seldar í apríl mæ og svo bara tekur tíma fyrir þetta allt sem mann að ganga svo þarf bara að ganga frá eftir að búið samþykja tilbúið þá þarf að ganga frá kaupsamningi og það þarf þinglýsaði þinglýsingin verður í júní svo komur það í 12. júli þannig að við erum alltaf að horfa á eitthvað sem að við erum raun og veru að horfa á viðskipti sem átti sér stað fyrir kannski 3 mánuði síðan þannig að það er svolítið mikilvægt alltaf að hafa það í hug og þess vegna eins og ég segi þess vegna getur ásett að vera að gefa mann einhverja vísbendingum hvað er í gangi akkurat núna þannig að ef maður getur spáð fyrir þetta það væri þá værum við náttúrulega búin að stofna eitthvað fasteignafélag og bara dunda okkur vel alltaf í lífinu sko, við sem nákvæmlega hvernig þetta væri allt saman. Konráð, það er búið að vera ótrúlega gaman að spjallum þetta við og þetta fara hérna víðan völd með þér nánast hvað sem er, hvort sem það er menntun eða fasteignir eða lán eða hvað en ég held að við skulum láta þetta vera endapunktin á þessu góða spjalli. Takk kærlega fyrir komuna, gaman að fara yfir þetta með þér og ef þú kæri hlustandi hafðir ánægju að gagna þessu spjalli þá máttu endilega benda vinnuðinum og fjölskyldu á að hlusta á leitina að penningunum og ef þú lumar á áhugaverðri sögu heimilisfjármál vilt spyrja spurninga eða benda á góðan viðmælanda máttu endilega hafa samband á Facebook síðunni leitina að penningunum. Takk fyrir að hlusta.